Hrvatsku u svijetu spominju kao sportski narod. Malo nas je, ali naši sportaši postižu zapažene rezultate. Nema sporta u kojem naši sportaši nisu briljantni. Pogledajmo sad neke od njih. Blanka Vlašić, izvrsna skakačica u vis. Sandra Perković, bacačica diska. Janica Kostelić, skijašica. Naši veslači: vaterpolisti, tekvandoisti, naši rukometaši, košarkaši, Goran Ivanišević, naš tenisač. I na kraju, naši vatreni, naši nogometaši. Jako smo ponosni na naše sportaše koji na europskim i svjetskim prvenstvima uspješno predstavljaju našu zemlju i vraćaju se doma s peharima, medaljama i novim rekordima.